Va con Benny, ve. Nacido para ganar, lo cuidan con mucho esmero, mas no se diga sueño. Lo bautizó con el nombre, le puso el mezcalero. Chihuahua tiene la fama de caballos muy ligeros. El mezcalero llegó a quitarle el ojón. En un abierto aquel día, el alazán les ganó. Se asombró porque el fresero era un penco, decía que de lo mejor. El mezcalero al fresero su fama le arrebató. Juan Martínez es el dueño del famoso mezcalero. Los dos han hecho historia por el caballo ligero. A las balas que le pongan no le saca el mezcalero. Y vámonos hasta Monterrey.